Non kechengsi APHLC pen ke Youth Conference abang ke kechengsi lo. APHLC General Conference abang ke batai dolo, bang batai polo. Ta non abang ke netum batai youth atum det abang ke pini kechengsi lo. Lapen son thakthak si along aprek ta dodam bomji lang. Conference pu abang kalilo, moning along aprek dopo, ba son thakthak meeting kethe dobomji lang. Pini labangso inglong akhei atum mate itum Karbi pen chenglok, Dimasa Kuki pen chenglok, itum la Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong lapen Dima Hasao pen nangchetonglo. Pini West Karbi Anglong, Dima Hasao lapen along tin pen nang do-etlo pini ke. Armu akhei neli la. Pini ke 2000 sose chot. Lapen labangso nangtum la inglong akhei mate itum adet kachiraikom thekji aphan kopi asai nangtum non lang ina itum dei. Asai kedeng ponji ke lake itum ke democratic country. Lapen ke itum parliamentary system si parliamentary struggle pulo. Athema parliamentary kalidet pulote hile pen akarbar lelo, hile pen ke lake hai un-e theklorlo kedi. Kehaiji kali kerem dun thuloklo ke, emethang adet ta bang aphan chipi thunang-etlo ke la hile pen apot. Lasi non ke netum ke hile kaibong pen ke, kachok kachetheng pen keklem kelo, election chepahai vek nangji lahelo. Ako Karbi atum ta party, halaso party si kahai bo, pu amat le, ka aning kachepethe nangji pu ta kali, lata. Kopi a-party lo kahai, koson a-party ladak monit atum, lasi la rat atum ta matha nangji. BJP haidet alang ta pulote hedi, abinong BJP haidet alang ta pu ke kipu atum hedi, Congress na haidet alang ta pu ejat vetlo lake. Labang kedamtang la West Karbi Anglong along kachesong pon nangtum hala bang throk atum aphan attack ding chek thak. Lapen non ke koson ning si nangtum klem ponbom? Non nerkep arni si ako case hearing dothuji pusi pu labang throk atum aphan. Lapen neli amat ta pen ako bail en thu nangji. Akaprek a-case ako neliphan nangpebon thu. Kopi a-case lo, sir? Kopi a-case lo ne, Bongo Sena pu pudet apot pu aroko. Seta Bongo Sena pu ke pume lake, di, KPLT pu ta pubomlo ke ante. KNLF pu ta pubomlo, UPDS pu ta pubomlo, ULFA pu ta pubomlo. Latum aphan ke la Bongo Sena atum aphan ke pu nangne pu ke aron ri lake. Hala dak halatum ta Bongo Sena dokok apotsi non AFSPA ke do-ilo bo. Non East Karbi Anglong AFSPA dolang ke di non an.